Chers élèves qui nous regardez depuis vos maisons, chers professeurs, chers parents qui nous regardez peut-être aussi, je vous souhaite à tous une bonne année scolaire. Burada olan sevgili öğrencilerim, şu an ekran başında bizleri izleyen sevgili öğrencilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım ve bizleri izleyen sevgili velilerimiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve herkese iyi bir eğitim ve öğretim yılı diliyorum. Jamais on aurait imaginé faire une rentrée de cette manière, avec des élèves et des professeurs masqués qui me rappellent la Casa des Papel, mais je vous reconnais quand même. Hein? Hiçbir şekilde böyle bir yıl başlangıcı yapmayı hayal etmemiştik. Hayatımın hiçbir döneminde herkesin maskeli olduğu, biraz film sahnesini andırıyor ama yine de sizleri tanıyabiliyorum. Pour les autres, vous nous manquez, mais nous pensons à vous. Le moment du retour, on ne le connaît pas, mais ce moment-là, il viendra et un jour ou l'autre, on va être content de tous se retrouver ensemble. Şu an burada olmayanlar için de sizleri de özlüyoruz, sizleri de bekliyoruz. Şu an değil belki ama bir süre sonra hepimizin tekrar bir arada burada olabildiği günler gelecek. O günleri bekliyoruz. En attendant, sachez que nous sommes prêts à commencer cette année scolaire dans les meilleures conditions possibles. Olabilecek tüm iyi koşullarla bu seneyi açmaya hazır olduğumuzu bilmeniz önemlidir. Et je vous remercie par avance de tous les efforts que vous allez faire comme vous en avez fait l'année dernière. Ve hepinize şimdiden teşekkür edeyim. Geçen sene yaptığınız özverili çalışmalar ve bu sene de yapacaklarınız için. L'année dernière, à distance, vous avez très bien travaillé et nous avons été très fiers de vous. Et moi, j'ai été aussi très fier de nos professeurs. Geçen sene uzaktan eğitimde çok başarılı bir dönem geçirdiniz. Sizlerle çok gurur duyuyorum. Aynı şekilde sevgili meslektaşlarımla da çok gurur duyuyorum. Cette année, je crois que nous sommes encore plus prêts, notamment pour ceux qui ne sont pas ici, parce que depuis l'année dernière, pendant les vacances, nous avons beaucoup travaillé et les professeurs ont beaucoup travaillé également. Bu sene uzaktan eğitime daha da hazırız. Sizler için en baştan beri farklı bir sistem üstüne çalışıyorduk. Bu sene çok daha hazır, daha iyi bir sistemle karşınızdayız. Alors, élèves de lycée 4, vous avez bien sûr peur de l'examen, mais ça, c'est tous les ans, c'est pas spécial à cette année. Soyez rassurés, on vous préparera et on fera tous les cours supplémentaires nécessaires pour vous préparer le mieux possible à l'examen pour l'entrée à l'université. Sevgili son sınıf öğrencilerim, üniversite sınavı stresiyle başlamış olabilirsiniz. Bu sizlere özel değil, her sene aynısı olur. Emin olun ki sizleri hazırlamak için çok çalışacağız, birlikte başaracağız. Gereken tüm telafi derslerini, ek dersleri, sizlere yardım derslerini zaten yapmaya hazırız ve yapacağız. J'ai une petite pensée particulière pour les élèves préparatoires qui sont jeunes, qui ne connaissent pas l'école ni les professeurs et qui ne connaissent pas encore un mot de français. Alors je veux les rassurer, vos professeurs sont compétents, ils se sont préparés à cette situation et à la fin de cette année, comme toutes les autres générations que j'ai connues, vous parlerez français. Şu an okulu tanımayan, arkadaşlarını tanımayan, bizleri tanımayan ekran başındaki en küçük sınıflardaki öğrencilerimiz. Sizlere de garanti veririz ki öğretmenleriniz bu işin profesyoneli. Sizlere gerekli eğitimi gerekli şekilde verecekler ve emin olun ki siz de Fransızcayı sene sonunda çok güzel konuşuyor olacaksınız. Je veux terminer en remerciant tous les adultes de l'école. J'ai bien dit tous les adultes, pas seulement les professeurs, parce que je sais, vous n'imaginez pas à quel point ils ont beaucoup travaillé, beaucoup réfléchi, et combien ils se sont donnés jusqu'à hier soir ou ce matin de bonne heure pour que cette rentrée puisse se faire et qu'elle puisse se faire, pardonnez-moi, bien. Sözlerime tüm okul çalışanlarına teşekkür ederek son vermek istiyorum. Tüm okul çalışanları derken sadece öğretmenlerinizi kastetmedim. Burada inanılmaz bir emek var. Dün gece bile burada olan çalışan tüm okul personeline çok teşekkür ederim. Hepimiz her şeyin daha iyi olması için birlikte çalışacağız ve çalışıyoruz. Et maintenant, je vais arrêter de parler parce que le mot d'ordre que j'ai donné à tout le monde, c'est il faut se mettre au travail tout de suite, comme tous les ans, et de la même manière. Bonne année. Şimdi sözlerimi burada hızlıca bitirmek istiyorum. Çünkü hep söylediğim gibi her şekilde normalmiş gibi devam edeceğiz. Aynı ders programıyla aynı şekilde çalışmaya. O yüzden 8'de ders başı yapıyoruz. Hepinize iyi başlangıçlar diliyorum.
Rahat. Hazır ol. İstiklal Marşı için. Bayrak al. İstiklal Marşı için. Dikkat. Bayrak indir. Rahat. İyi dersler. Ellerini hemen dezenfektan yap. Aynı şeye dokunmuş olduğumuz için. Attendez un peu, on a des choses à vous dire pour la manière dont ça va se passer, les précautions à prendre, etc. D'accord? Je laisse Madame Puchou.